Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Biniyatil qabul wa tamamul usul wa ma'mul bila hadratis syafi'ina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala mana wabi zaman salih wa ala mana wabi syekhuna ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Al-Azizil 'Alim 'adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrat dahirin. Radiyallahu 'anna wa 'ankum manil muslimin wal muslimat. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Maksiat zahir. Maksiat zahir pengertiannya yaitu tiap-tiap larangan Tuhan yang dikerjakan dengan anggota zahir. Jadi ada perbuatan maksiat, ada perbuatan dosa yang dilakukan oleh anggota zahir yang di luar. Yang dilakukannya adalah yaitu sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala mengerjakannya, seperti tangan, kemudian kaki, mata, telinga, mulut, perut, dan lubang kemaluan. Nah, itu disebut dengan anggota zahir. Anggota yang di luar, di awak kita, yang bisa melakukan maksiat. Jadi 7 macam: tangan, kaki, mata, telinga, mulut, parut, dan lubang kemaluan. Inilah 7 macam anggota yang dapat melakukan maksiat. Sedang anggota yang 7 ini adalah nikmat. Jadi
Jadi yang 7 macam tadi itu adalah nikmat, yaitu kenyamanan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, pemberian yang dijulung Tuhan kepada kita. Nah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah bahwa Allah Subhanahu wa taala menampakkan kesugihan sidin. Nah, jadi Allah menampakkan kesugihan sidin, kekayaan sidin dengan memberikan kepada kita nikmatnya, kasih sayangnya kepada kita, dengan diberi kita ini tangan, kaki, mata, telinga, mulut, perut, dan kemaluan. Nah, itu adalah tanda kekayaan Tuhan, kebesaran Allah, kesugihan Tuhan diunjuk kepada kita sebagai sifat kepemurahan Tuhan lawan kita. Dan itu adalah menjadi kenyamanan lawan kita, menyamani lawan kita. Dan itu pemberian daripada Tuhan yang lebih mahal harganya. Nah, itu larang harganya, tidak dapat dibeli dengan uang. Tidak ada orang yang menjualnya. Nah, itu. Jadi anggota 67 ini tadi adalah pemberian Allah, nikmat lawan kita, nang kita wajib menyukurinya, diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Harganya itu kadada nilainya, larang benar harganya. Dan orang kadada nang menjual. Ibarat ada jual nang menjual, kita kada kau manukarinya. Kita umpama kada berisi mata, kada berisi mata, kira-kira aku labian menjual mata pian tak? Nah, aku lagu menjual bu mata pian nang galak tak dijual. Kada kawa kita menjualnya. Kada bebatis. Lalu kita umpama hendak menukari batis orang kada hendak menjual, aku ingin ngalih berjalan nyuruh orang. Nah, itu nikmat yang luar biasa lawan kita. Nah, kesyukuran kita ini hendaknya kita rasakan di dalam hati, supaya anggota nang 7 ini membuahkan ibadah lawan kita. Nang kayak apa caranya? Nah, contoh misal Allah memberi lawan kita ini, ya kah, batis kaki, ada kanan, ada kiri, nyaman kita berjalan. Nah, waktu kita berjalan itu nah, hendaklah kita itu, hati kita itu himung, gembira, senang hati kita.
kawa berjalan. Kenapa? Karena kita diberi nikmat oleh Allah berupa berisi kaki, berisi batis, kawa berjalan. Nah, kehimungan kita itu hendaklah lawan Allah. Nah, ini himung kita itu lawan Allahnya. Jangan kita beranggapan bahwa kaki atau dua batis yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala lawan kita itu nang menyamani, jangan. Nah, jadi nang ianya nang sempurna benar kita bersyukur lawan Allah, kita merasakan di dalam hati ini kawa berjalan tuh, nah himung hati kita, himungnya itu lawan Allah. Terima kasih ya Allah pian memberi ulun batis kawa berjalan dan sehat pulang. Kawa dibawa batis dan kesyukurannya pulang, batis diberi oleh Allah, kaki nih sehat pulang, kemudian dibukakan hati pulang oleh Allah, kita ini digerakkan oleh Allah, batis kita, kaki kita ini kawa melangkahnya kemana? Ke tempat-tempat nang kebaikan. Alhamdulillah. Nah kini kita diberi batis sehat oleh Allah. Alhamdulillah bisa. Syukur diberi Allah Ta'ala batis sehat, kawa berjalan. Digunakan pulang, dipakai batis ini dibawa kemana? Dibawa ke masjid berjalan. Nah, maka batis kita ini sesuai dengan yang diharapkan oleh Allah. Allah memberi kita batis sehat, tentu menyukurinya itu dengan jalan yang diharapkan oleh Allah. Kita bawa ke tempat-tempat nang kebaikan, dibawa ke masjid, dibawa sholat berjamaah, dibawa menuju masjid, dibawa majelis-majelis taklim, majelis ilmu, belajar ilmu. Maka batis kita itu bernilai akhirat. Nah, alhamdulillah. Dan perlu kita ingat bahwa yang namanya kesehatan, kesehatan batis, kesehatan tangan, kesehatan mata, telinga, mulut, perut, awak kita ini, bilanya sudah diambil Tuhan, bilanya sudah dicabut Tuhan, bilanya sudah dikurangi, nikmatnya itu hanya berasa kita. Bahwa nikmat yang diberikan Allah itu mahal, luar biasa nilainya, harganya. Nah ini, oleh karena itu tampulu kita sehat ini, nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengistiqomahkan kita. Mudah-mudahan kita ini tetap kawa menyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sehat batis kawa berjalan. Amun sudah batis ini kada kawa berjalan, biar hendak. Ya kalau balah, biar hendak pian. Ada kawan. Nah jadi alhamdulillah diberi sehat oleh Allah batis. Nah jadi himung hati ini himung, terima kasih ya Allah
ulun kau berjalan. Dan juga semuanya itu adalah amanah. Nah, jadi anggota nang 7 ini adalah amanah. Apa arti amanah? Arti amanah itu adalah kada asli ampun kita. Nah, itu amanah. Kada ampun kita bujuran. Kada asli ampun kita. Nah, seperti kita misalnya dijulungi orang suatu barang misalnya. Nah, jar orang misalnya sepeda motor. Nah, jurang aku mau unjuk lawan ikam sepeda motornya. Nah, ku amanahi lawan ikam tolong jagakan, peliharakan. Diunjuki orang, diamanahi orang. Atau lagi misalnya jabatan, kedudukan, itu adalah namanya amanah. Amanah yang tentunya kita memelihara, menjaganya dengan baik. Nah, itu amanah, arti amanah. Jadi kada asli ampun kita, mbah ampun siapa? Barian Tuhan. Nah, kalau kita kembali ke tauhid, anggota batang tubuh kita ini, berataan ini baharu. Hati baharu tuh hanyar, ya kalau biplah. Nah, hati baharu tuh hanyar. Ya orang bahari baharu ya. Hati baharu tuh hanyar, lain nang baharu yang itu nyamak kada. Hati baharu itu hanyar. Artinya apa? Artinya anggota batang tubuh kita yang 7 ini asalnya kadada. Nah, asalnya kadada. Lalu diadakan oleh Allah lawan kita. Nah, jadi hakikatnya anggota kita yang 7 macam ini, ya kan? Lain ampun kita sebenarnya, lain ampun kita, tapi adalah amanah Allah, ya kah, barian Tuhan lawan kita, dijulungi kita, dibari Tuhan. Amanah Allah yang dipertaruhkan Tuhan kepada kita. Nanti ada ki Tuhan, bersyukur kita lawan Allah Subhanahu wa taala, diberi tangan andakannya di sini pulang. Bagus tangan kita 2. Bunga ciptaan Tuhan, barian Tuhan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kata Allah, kami cipta, kami jadikan, kami bentuk manusia itu dengan sebaik-baik rupa, dengan sebaik-baik kejadian. Nah, luar biasa. Jika dipergunakan kepada mengerjakan larangannya, maka adalah ia sejahat-jahat perbuatan. Nah, jadi bilanya anggota nang 7 tadi kita gunakan kepada melakukan nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu jersidin adalah sejahat-jahat perbuatan dan paling dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh itu peliharalah dia dari pekerjaan yang dilarang oleh Allah Subhanahu
wa ta'ala. Gunakanlah kepada yang disuruh dan diridui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, mudah-mudahan kita Pak Ibu ya kalau barakah kita berkumpul bermajelis semacam ini, mudah-mudahan ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Karena anggota itu adalah sebagai rakyat yang dikuasai dan diperintah oleh hati, yang menjadi raja pada seluruh tubuh. Nah, jadi anggota nang di luar ini rakyat ngaranna. Nah, sedang nang menguasai, ya kan? Nang merajainya siapa? Yaitu hati. Nah, hati ini nang menyuruh, ya kan, rakyatnya. Jadi nang menyuruh tangan, ya kan, baulah dosa, baulah maksiat, itu adalah hati. Nang menyuruh batis berjalan ke tempat-tempat nang dilarang oleh Allah, nang dimurkai oleh Allah, nang kada diridui oleh Allah, itu hati. Nah, kemudian mata bajajanak balalihat kepada sesuatu nang dimurkai oleh Allah, nang dilarang oleh Allah, itu suruhan hati. Nah, hati. Misalnya hati ini menyuruh mata, misalnya buka Quran, lalu melihati mata ini ke Quran. Nah, berarti bagus hati orang itu. Berarti hatinya itu baik, hatinya itu bersih, menyuruh kepada nang kebaikan. Misalnya lagi hatinya ini menyuruh batisnya kemana? Berjalan kepada tempat-tempat nang baik, ke masjid, musalla, ke majelis-majelis ilmu, ke tempat-tempat nang kebaikan. Nah, itu hati yang menyuruh. Tentunya hati itu penuh bertanggung jawab dari segala hal ehwal rakyatnya pada hari kiamat nanti. Nah, jadi mudah-mudahan hati kita ini, ya kah, senantiasa kita jaga, kita pelihara, kita berasihi setiap hari hati kita. Nah, oleh karena itu Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu an, beliau senantiasa riyadhah. Daripada apa? Daripada membersihi sifat-sifat yang kecelaan di dalam hati sidin. Karena bilanya hati ini baik, hati ini bersih, maka baiklah seluruh batang tubuh seseorang. Rakyatnya baik jadinya. Kenapa? Karena hatinya baik. Nah, hatinya bersih. Jadi Rasulullah apa? Inna fil jasadi mudghatan fa idza saluhat saluhatil jasadu kullu wa idza fasadat fasadatil jasadu kullu ala wahyal qalbu. Sesungguhnya kata Rasulullah, di dalam batang tubuh kita, di dalam jasad kita ini, nah, ya kah, mudghatan, ada segumpal daging. Nah, ada segumpal daging. Fa'idha saluhat, apabila baik segumpal daging itu, saluhatil jasadu kulluh, maka baguslah seluruh batang tubuhnya. Nah, ini nang di luar. Wa idza fasadat, nah apabila rusak segumpal daging itu, fasadatil jasadu kulluh, maka rusaklah seluruh batang tubuh seseorang. Ala wahyal qalbu. Nah, perlu diperhatikan kata Rasulullah, perlu diketahui, diperhatikan,
segumpal daging itu adalah al-qalbu, yaitu hati. Hati tidak dapat mungkir kada kau berdusta dari segala pekerjaan yang telah dilakukan oleh anggota yang dikuasainya itu. Nah, jadi hati ini kada kawanya hendak berdusta, hendak mengelak tuh kada kawa. Kenapa? Karena hati nang menyuruh anggota batang tubuh orang berbuat dosa, berbuat maksiat, itu adalah hati. Nya hati, dari hati, ya kan? Lalu mulut ini berbicara. Mulut berpandir. Nang menyuruh siapa? Hati. Nah, hati. Malahan anggota itu pula yang berbicara di hadapan makhluk sekalian. Nah, kena kita ya kalau lah di padang mahsyar di hari kiamat, kena kita dikumpulkan, berkumpul kita, lalu berpandir, kena berucap di hadapan seberataan manusia, di seberataan makhluk, kena berucap sebagai menjadi saksi dan mengaku atas perbuatan yang telah dikerjakannya dalam dunia ini. Apa pandir kena nih? Firman Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini Allah menyatakan dalam Al-Qur'an bahwa anggota batang tubuh kita ini kena ada nang berpandir, ada nang berucap. Kalau di dunia, ya kan? Kalau di dunia nih, tangan nang melakukan dosa, melakukan maksiat, melakukan kesalahan, walaupun ada saksinya nang melihat, ya kalau dituntut dan lain sebagainya, ujar montong kada. Kawa aja mak di dunia ini hendak berdusta tuh kawa aja. Hendak menutup-nutupi di dunia ini kawa aja. Bakar ramput berdusta itu kawa aja di dunia. Nah, tapi kalau di akhirat inya bersuara serongan, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Ini dalam Al-Quran surah An-Nur. Kalau dalam Yasin apa biasanya? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Artinya apa? Yauma tashhadu alaihim, pada hari kiamat kaina. Nah, menjadi saksi atas perbuatan mereka ialah lidah. Nah, jadi lidah ini nang berpandir kena berucap. Kemudian apa? Wa aidihim, tangan mereka. Kemudian apa lagi? Wa arjuluhum, dan kaki mereka. Kita nih mulai rumah kalau ke jalan kemarin ini nah, kaki kita ini jadi saksi. Batis kita ini jadi saksi kena, bapandernya kena. Ya Allah ya Rabb, kaki Fulan bin Fulan selalu dijalankannya ke tempat-tempat nang kebaikan. Bapandernya, bapandir. Lidahnya bang,
berucap juga. Tangannya bang, tangannya bapandir juga. Nah mudah-mudahan naik ya kan, ketika tangan kita nang bapandir, kaki kita nang bapandir, ya kalau lah lidah kita nang bersuara kena, kita kada kawal lagi hendak berdusta di tengah-tengah orang. Di hari kiamat kaina mudah-mudahan mereka bersaksi kepada kita tentang kebaikan-kebaikan aja. Amin ya rabbal. Nah, hendak tak kira-kira pian supaya anggota nang di batang tubuh kita ini inya kada ingat lagi gawian kita nang kada baik, gawian kita nang salah, gawian kita nang maksiat, gawian kita nang berdosa. Kada kawal lagi nya hendak menyuarakan nang kejahatan-kejahatan kita. Kada kawal lagi. Kenapa? Karena terhapus. Kada ada lagi catatannya, hilang. Nah ini nih. Jadi kita umpama batis kita ini pernah berjalan kepada tempat-tempat nang kada baik, tempat-tempat nang kada bagus, tempat-tempat nang ada maksiat di situ. Atau umpama tangan kita ya kan pernah melakukan dosa, pernah melakukan kesalahan nang lawan Tuhan atau lawan makhluk, supaya kena di akhirat itu kada di apa, kada dilihat lagi kesalahan-kesalahan kita itu. Napa nang kita lakukan jalannya satu aja, yaitu taubat kepada Allah. Nah, bilanya kita taubat itu dihapus Tuhan, dihapus Tuhan, diampuni Tuhan. Umpama misal kita berbuat dosa 60 tahun, 60 tahun umpama full dosa maksiat kepada Allah. Di umur 61 ya kan, umur 61 nih berarti setahun aja. Nah dalam waktu setahun itu lalu kita ini berbalik haluan, bertaubat lawan Allah, minta ampun lawan Allah, taubat kepada Allah. Taubatnya kayak apa? Taubat itu pertama berjanji meninggalkan nang pernah digawi nang kada baik, kemudian menyesal. Nah kemudian yang ketiga bercita-cita, berniat kada hendak lagi mengulangi. Itu dosa lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah kalau orang kembali kepada Allah, minta ampun kepada Allah ya kan, dalam umur nang setahun itu inya kembali kepada Allah, walaupun dosanya selama 60 tahun inya kembali bujur-bujur, maka kebaikan-kebaikannya itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala selama 60 tahun itu bersih daripada dosa. Nah, sebujur-bujur taubat kembali kepada Allah. Tapi ini jangan diambil patokan kayak itu kenalah. Imun kayak itu aja berbuat dosa berhimat dulu. Namunnya waktu nang misalnya setahun, setengah tahun hanya beristilah bertaubat, imunnya tahu umur. Mesti kada tahu bila mati, kada tahu kita. Nah artinya apa? Artinya nangan taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ini mesti kita kekali. Nah bertaubat kepada Allah nih, nah kita kekali setiap hari, jangan lepas dari taubat kepada Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala kadang memandang masa lalu seseorang. Nah, kayak apa kan? Masa lalu seseorang Allah kadang memandang. Nang Allah pandang
hari ini Allah memandang lawan kita. Atta ibu Habibullah ya Nabi, orang nang katuju taubat minta ampun kepada Allah adalah kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kadang kali hendak jadi kekasih Tuhan. Napa? Taubat. Nah, itu kalau lawan Allah. Kalau lawan manusia tambah satu lagi. Kalau ada harta yang kita ambil, kembalikan. Kalau jiwanya yang kita zalimi, minta ridho kita kepadanya. Orangnya kadada lagi, jar kita hendak membulikakan kadada lagi. Orangnya kadada lagi. Hendak mengganti duitnya kadada juga, hartanya kadada, susah juga kasihan. Kadang aku cuma inya hati bulat hendak taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, untuk taubat kepada manusia, nah ini bertambah, minta halal, minta ridho, minta maaf, ada nang tak ambil, nang tak makan. Tapi orangnya kada ada lagi. Ibarat ada juga, tapi kada kawa mengganti. Nang kayak apa caranya? Yaitu hendaklah pertama, kalau orangnya kada ada lagi, kita hitung berapa bahari mengambil ampun orang. Misalnya 5 juta bayari, ahli warisnya kadada, kita sodakohkan, pahalanya gasan nang gasan orang nang hartanya kita ambil. Kalau kita kada kau mengganti hartanya itu, hendaklah kita berbuat amal soleh, amal kebaikan, beribadah, dan doakan orang. Nah, doakan orang itu. Nah, itu caranya. Nah, taubat tadi. Jadi selama kita ini hendak taubat kepada Allah, taubat daripada dosa kesalahan kita lawan makhluk, insya Allah banyak jalannya, caranya. Insya Allah Allah ampuni dosa-dosa kita. Dan lawan manusia, insya Allah kita kada terpaut lagi. Nah, kada bermasalah. Asal kita bujur-bujur untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Atta ibu minad dzambi kaman la dzambalah. Orang yang taubat daripada dosa itu seperti orang yang tiada berdosa dan menjadi kekasih Allah. Nah, kemudian nomor 1, nomor 2 yaitu memelihara tangan dan kaki, ya kan? Nah, ini mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita, memberikan kesehatan. Insya Allah kita lanjutkan pada minggu pertemuan kita akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara, menjaga, mengampuni segala dosa-dosa yang ada di anggota batang tubuh kita. Mudah-mudahan kita sebarataan diampuni, diterima taubat kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian kita meminta waktu biar kita bertahlil satu mat, ya kan? Kita mengirim doa kepada seluruh, ya kan, daripada pahlawan kita. Nah, ini apa ngarannya, memperingati hari kemerdekaan. Nah, kita bertahlil satu mat, kita menghadiahi, ya kan, para pahlawan kita. Nah, mudah-mudahan mereka sebarataan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Abdul Jikri fa'lamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم يا سيدنا محمد يا رب صل سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله الله يا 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 رحمن يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفار يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده بالجسد وعلى قبره بالقبور اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل واجعل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات
بهذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة بركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها ونهديها إلى حضرة سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ثم ثواب بنزل إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وآله والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ثواب بنزل إلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم ثم ثواب بنزل إلى أرواح سادتنا وإلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين والمجدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسند السورية المحققين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ثواب النصر إلى أرواح مع مزيد برك وإحسانك إلى أرواح أوليائك الكون أجمعين وأوليائك تسرح في هذه البلدة ثم ثواب النصر إلى أرواح سادتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع ثم ثواب النصر إلى أرواح والدينا وأولادنا ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا وأزواجنا وجدنا وجدتنا وعمنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وجيراننا وجميع قراباتنا ولمن أحب وأحسن إلينا ولمن أوصانا وصينا به ولمن هدانا وهدينا لكم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء والصالحين وصل إلى أرواح اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واجعل جنة منازلهم ومساكنهم يا أرحم الراحمين اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم إن كانوا محسنين وزد بإحسان وإن كانوا مسيئين وتزود سيئاتهم اللهم اجعلهم فداء لهم من النار وفداء لهم من النار وتقبل لهم من النار وشراء لهم من النار وإجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار ثم ثوابا من أسبيل أرواح من ضجهم وقاربهم من أموات المسلمين والمسلمات كافة عامة خصوصا من لا زائر ولا ذاكر له من تعلم به وبأسمائهم يقولون يا رب العالمين اللهم اجعلهم فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وإتقا لهم من النار وشراء لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة والبهجة والنور علينا وعلى أرواحهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وارحمهم رحمة عامة ولا تعذبهم يوم القيامة بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وارحمهم رحمة عامة ولا تعذب يوم القيامة بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل يا كريم ولم تحلل من طريقه